Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt Isallen Ineggura i d-yuɣalen ass-agi n wass n letnin, 14 novembre 2022. S lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ akken ad wen-d-qeddmeɣ taḥawact i nwulef isallen n wass-agi, ladɣa ayen icudden ɣer terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel. Ma tebɣam ad d-teslem ihi isallen-akini, qqimet-d yid-neɣ, anda ffɣen-d ass-akini tlata isallen deg uxxam unṣib neɣ s wudem unṣib di la JSK, d isallen i yeɛnan ladɣa waḥed n 7 ddqayeq ar 8 ddqayeq kan uqbel ayakini, yeffeɣ-d usali i d-yeqqaren belli Ɛebdelqader Ɛemrani ad yeqqim ur yettruḥ ara, aselway, dɣa asleɣmay n la JSK ad yeqqim. Yeffeɣ-d le communiqué-akini, ad wen-t-id-ssekneɣ, tura i d-yeffeɣ akk-ya, d ayen ur sɛiɣ ara même pas lweqt bac ad d-heggiɣ la formalisation-ines, bac ad d-ssaliɣ l'image n Ɛebdelqader Ɛemrani, ad nwali kan d acu i d-turar la JSK, akka ad tettwalim dakini, surfet-iyi, cebba-yi-d Rebbi, yella d acu i d-yezgan, yezga-d un texte dakini, ad t-id-kkseɣ. Donc, voilà d acu i d-uran. Nnan-ak le coach Ɛemrani reste, ad yeqqim. Nnan-d mbeɛd lhedra iḍulen gar tanemhalt n la JSK akked usleɣmay Ɛebdelqader Ɛemrani. Donc, asleɣmay-akini, donc, monsieur Ɛebdelqader Ɛemrani, ad ikemmel l'aventure-ines akked la JSK, akka t-id-uran, tanemhalt n la JSK tenna-d, ad npréciser kan belli tugi la démission usleɣmay-akini, u tɛawed-as, tenna-yas, nekkni aql-aɣ, tesɛiḍ la confiance-nneɣ. Donc, ɣef wayakini, i snat tamiwin, akka t-id-uran dihna, les deux parties sont animées d'une grande détermination pour pouvoir tirer le club de la crise de résultats qu'il traverse et aspirent à faire revenir la sérénité et la performance. Voilà d acu ihi i d-tewwi ass-akini s wudem unṣib. Tura kan waḥed n 8 ddqayeq akini acḥal i d-yeffeɣ usali-akini, neɣ le communiqué-akini n la JSK, i d-yennan belli Ɛebdelqader Ɛemrani ad yeqqim, akken teẓram, akken tfuk kan temlilit iɛeddan. Donc, dakini, texṣer la JSK sin yiswiyen ɣer yiwen zdat la JS Saoura, lweqt ideg niqal truḥ ad terbeḥ. Malheureusement, ayenni yerẓa, même yerẓa, nwala-t, nwala Ɛebdelqader Ɛemrani, iban-d am akken yerreẓ complètement, kan qqaren s trumit abattu, axaṭer ur yebni ara akkenni, iwala diɣenni urar amek i yuraren yimyuraren n la JSK, am akken yeffeɣ-iten leɛqel, ur qublen ara tilufa akken iwata. Tura tella une pause, bien sûr, ara iḍulen, ma d taggara n waggur akini. C'est l'occasion, imahat, bac ad d-uɣalen, ad heggin iman-nsen i temliliyin i d-itteddun, timliliyin ara iweɛren. Mazal timliliyin n uḥric amenzu ur fukent ara, tesɛa snat temliliyin n leɛḍil n la JSK. Timlilit i d-itteddun nettat akked Biskra di Biskra, u timliliyin n leɛḍil tesɛa timlilit contre le Paradou, dakini deg unnar umenzu n novembre, akked temlilit di Wehran contre Lmuludya n Wehran, i yebdan tettuɣal-d akka, tettuɣal-itt-id terwiḥt, yessen-itt mliḥ diɣenni Ɛemrani, syin i d-iruḥ, yettaxer-d kan i Lmuludya n Wehran, iruḥ-d, wwin-t-id ɣer la JSK. Donc, voilà d acu asali i d-yeffɣen amezwaru, neɣ l'importance-ines, d aneggaru i d-yeffeɣ lḥaqiqa. Asali nniḍen, surfet-iyi kan ad vérifier le son ma yella yetteffɣen, inwet-iyi-d ma yetteffɣen le son neɣ xaṭi, u tkecmem daxel-aken i 32 yid-wen i d-tkecmem, ḥaca yiwen i d-ixedmen j'aime, tanemmirt-ik. Nettraǧu wiyiḍ imahat ad d-xedmen j'aime ula d nutni. Donc, d waki d asalu aneggaru d-yeffɣen uqbel ad bduɣ l'émission akini. Uqbel ayakini, txebber-d la JSK belli tefsex leɛqed-is akked usleɣmay iɛessasen, neɣ l'entraîneur des gardiens, Ɛumer Ḥamnad. Ɛumer Ḥamnad, diɣenni, c'est un ancien gardien de la JSK, tefsex leɛqed yid-s, am akkenni c'est une responsabilité, am akken yesɛa la responsabilité di lḥala i iɛeddan, imi aṭas les critiques i d-yellan ɣef Sidi Ṣaleḥ, am akken ur t-yentraîne ara mliḥ, neɣ d acu, en quelque sorte, netta i d, fkan-as une sanction, c'est une sanction en quelque sorte. Donc, Ɛumer Ḥamnad ad iruḥ, ad t-id-iremplasi Ɛumer Ḥamnad d waki i d-tettwalim. D'ailleurs, d ata d acu d-uran la JSK, la direction de la JSK annonce avoir mis fin aux fonctions de Omar Hamnad, désormais ex-entraîneur des gardiens de but du club. Voilà. Donc, Ɛumer Ḥamnad iruḥ, wwin-d Lyas Ben Ḥaḥa. Lyas Ben Ḥaḥa, ara d-twalim akka dakini. Donc, Lyas Ben Ḥaḥa i d-yewwin, surfet-iyi, tilifun anda d-yettṣuni. Ǧǧiɣ-t i tamayin, ad d-uɣaleɣ akka, surfet-iyi dqiqa, ad d-uɣaleɣ, ad d-nawi ɣef, serseɣ tilifun dihna, ad d-uɣaleɣ dqiqa kan ad d-qerbeɣ tilifun-ina, axaṭer ma ulac diɣenni ad iyi-déranger s wi d-yessawalen. Qqimet dqiqa kan. Dqiqa kan. Iban wakken ttuɣ tilifun-nni dihna, surfet-iyi. Aywa. Donc, Ɛumer Ḥamnad ad iruḥ, iruḥ dayen, fesxen leɛqed-is, akka d-twalam dakini, ad iruḥ Ben Ḥaḥa. Voilà d acu i d-nnan di la JSK. Lyas Ben Ḥaḥa sera le nouvel entraîneur des gardiens de but de la JSK. Nous y reviendrons, ad t-id-qeddmen, bien sûr, ad d-xedmen la présentation-ines mbeɛd. Voilà, d isallen i d-yeffɣen ass-akini, ad d-nini Ben Ḥaḥa yesɛa 43 iseggasen di leɛmer-is, ilul di Lezzayer tamaneɣt, donc il est né à Alger, yesɛa une licence de manager de gardien de but. Voilà, aṭas n trebbuyaɛ n tmurt n Lezzayer i yexdem akka manager de gardien neɣ entraîneur de gardien. Voilà d acu ara d-nini ɣef temsalt-akini, donc la JSK, voilà, isallen n wass-akini principalement d wakini, donc Ɛemrani ad yeqqim, Ɛemrani ad yeqqim, Ben Ḥaḥa yerna-d, ur neẓri ara ma d Ɛemrani i icerḍen bac ad d-yawi Ben Ḥaḥa, neɣ d abɛaḍ nniḍen i t-proposin, ma d Ḥamnad dayen ad iruḥ ɛla ḥsab akken t-id-tewwi la JSK. Tura ad nuɣal, bien sûr, ɣer diɣenni ɣer unnar n Buxalfa, xas wwiɣ-awen-id une vidéo ṣṣbeḥ-akini, llan widak balak ur tt-iwalan ara, ur sɛan ara lweqt ad tt-walin. Donc, d-nesmekti kan, wwiɣ-awen-id, nniɣ-awen, asali-akini d yiwet la vidéo, d akken lewzir neɣ aneɣlaf n lebni akked l'urbanisme akked temdint, Mass Muḥemmed Ṭareq Belɛaribi, yerza-d iḍelli ɣer wennar dakini, ɣer wennar, amek i s-qqaren, n Buxalfa, ɣer usenfar n wennar n Buxalfa, mazal ur yeqqil ara d annar. Donc, yerza-d ar dakini, anda, voilà, iruḥ-d, iwala annar akini, ar wanda yessaweḍ usenfar akini. Ɣef wayakini, donc, yewwi-d awal, surtout di tiliẓri, nationale, donc la chaîne, la troisième, neɣ la sixième. Yewwi-d awal zdat les caméras n la télévision, anda d-yenna belli asenfar tura qrib ad ifak, yessaweḍ ar 90%. Ayen yellan berra yettwaxdem merra, ifuk, leqdic-is ifuk. Tura daxel kan i d-mazal waḥed n 10%. Yenna-d belli ikersiyen, les écrans géants, l'éclairage yettwaxdem, le terrain, amek i s-qqaren, d azegzaw dayen, yuli-d rrbiɛ-is. Donc yenna-d lxedma tella-d tmanya les équipes akked sur trois i d-yuqmen. Tura ad xedmen bac ad ɛejlen, ad faken asenfar-akini. Voilà, donc d acu ara d-nini, ad s-nini kan nettmenni ad t-id-ɛejlen, bien sûr, u nettmenni diɣen la JSK ad d-tuɣal, ad tijhid akken ad turar deg-s, deg usenfar-akini, deg unnar-akini ajdid, ara yettawin azal n 50,000 imekwan. Donc, ɛeddi-d, kker-d a wi mmuten ad tnezheḍ, akken qqaren zik, qqaren kker-d a wi mmuten ad teččeḍ, tura ad d-nini kker-d a wi mmuten ad tnezheḍ. 50 000 places, ruḥ tura ɛemmer-it keččini, surtout ma yella akka bḍan les supporters, ncallah, sya ar yimir ad qeɛden, ad mlilen, kul yiwen ad yefhem lɣir-is, ad ibedd, ad yettxezzir ar wayeḍ belli d gma-s. Xas akken yebɣu yili-d lxilaf, lxilaf yettfaka. Donc voilà d acu ara d-nini. Nwala akka les images i d-yeffɣen, bien sûr, nwala belli qrib ad ifak. Berra ifuk complètement, ɛla ḥsab akken t-id-yenna uɣlif n lebni. Tura ad nuɣal ɣer les activités d acu yettraǧun azekka, ɣef azekka tameddit, ur neẓra ma f leǧwayeh n tsaɛtin d asawen, ad d-yili le tirage au sort n la Coupe d'Algérie, taqbuct n ddabex uḍar tmurt n Lezzayer ad d-yuɣalen aseggas-akini. Donc ad d-yili tirage au sort akini di le cercle militaire n Ɛin Ɛǧa, anda ad d-ssufɣen tirebbuyaɛ ara yuraren les 32e akk diɣenni, melmi fuken le tirage au sort les 32e, ad ɛiwden tirage pour les 16e, c'est-à-dire tid ara irebḥen ad urarent d tid ara irebḥen. Voilà, donc tirage au sort ara d-yilin azekka, normalement. Slazekka, c'est le tirage au sort les poules, donc les groupes de la Ligue des champions africains, de la CAF, ara d-yili le tirage au sort. Donc, ass-agi, azekka, d slazekka, c'est le tirage au sort, i d, ad nerju le tirage au sort, wid ara d-teɣli la JSK. Ama di la Coupe d'Algérie, ama di la Coupe de la Ligue des champions, les groupes, iwumi qqaren les poules, bien sûr. Ass-akini, la commission neɣ tasqamut n la discipline, la commission de discipline, tessufeɣ-d lexṭiyat yemxalafen ɣef wass wis 11 tilɣuɣa, gar-asen la JSK, donc sin imyuraren n la JSK iwumi fkan des avertissements, donc pour comportement antisportif, ulac la suspension, mais c'est des avertissements, ad rnun wayeḍ, ils seront suspendus. Wikini d Ben Zayed Moussa, Moussa Saad, akked Uqasi Jyuba, i suspendun akkagi pour, donc, suspendun-ten, mačči suspendun-ten, fkan-asen des avertissements, il risque une suspension, ma yella ɛawden xedmen akkagi l'avertissement, comportement antisportif. Lmeɛna-s, ticki-nni ara ttcetkayen, ad ttɛeggiḍen, ad ttuqamen, winna c'est un comportement antisportif. Tiswiɛin contestation de décision, ma yella l'arbitre yebɣa ad tger contestation de décision, yezmer lḥal ad k-suspendin direct, donc uwamara ad xeddmen akkagi. Di tama la JS Saoura fkan waḥed n xemsa imyuraren iwumi fkan les avertissements. La JSK sin, Uqasi akked Ben Zayed. Ma d la JS Saoura tewwi xemsa les avertissements syakini, mais Jbed Rebbi teqqel la connexion. Inwet-aɣ-id, inwet-aɣ-id ma teqqel la connexion neɣ xaṭi. Ma tzemrem ad aɣ-id-tinim, xaṭer walaɣ truḥ la connexion ar ɣur-i. Est-ce que truḥ ɣur-wen neɣ xaṭi, neɣ ad teffeɣ, c'est un autre direct. Inwet-iyi-d ma teqqel la connexion neɣ xaṭi. Ma tzemrem ad iyi-d-tinim ma yella yetteffeɣ ṣṣut, ma teqqel la connexion. Xaṭi, neɣ ad teffeɣ, c'est un autre, voilà, teqqel-d waqila, teqqel-d la connexion, et c'est tant mieux. Donc, teqqel-d la connexion, surfet-iyi. Nɛawen kan tirebbuyaɛ i yettwaxeṭṭan, CSC, 30 000 dinars, CRB, 60 000 dinars, c'est une récidive, Celɣum Lɛid, 60 000 dinars, Lmuludya n Lezzayer, 30 000 dinars, Lbeyyeḍ, 30 000 dinars, l'MCO, 60 000 dinars, la JSK, 30 000 dinars. Wagi les fumigènes, hein, les fumigènes, wikini, tessekcem-d la LFP, la commission de discipline, ssekcamen-d idrimen s wayakini, 300 000 dinars, 30 melyun i d-ssekcmen. Voilà d acu ara d-nini, la commission de discipline txeddem ccɣel-is. Teffeɣ-d ass-akini diɣen la commission de discipline tewwi-d awal ɣef temlilit-nni n CRB, anda nnan-d belli ad xellṣen azal n 10 imelyan n lxeṭṭiyya, axaṭer les supporters xedmen des banderoles, deg-sen llan des slogans antisportifs. Ur neẓri ara d acu les slogans-akini. Donc des slogans antisportifs. C'est la première fois i t-nwala wakini. Donc le public n CRB ixdem ayakini, amer d lebɣi ur ixeddem ara akkagi. Cclef xeṭṭan-tt ɣef le tableau d'affichage ur ileḥḥun ara, 50 melyan. Sin les entraîneurs en chef ur llan ara di la touche, u la JS Saoura, pourtant terbeḥ, 30 melyun ara txelleṣ, Celɣum Lɛid diɣen 30 melyun ara txelleṣ, 300 000 dinars ɣef wayakini. Voilà d acu ara d-nini akkit ɣef temsalt-akini, les informations n wass-akini i wen-id-ḥawceɣ. Bien sûr, les réseaux mazal tettkemmil lhedra d acu ara d-yeḍrun d la JSK tura. Est-ce que ad truḥ tkebbanit neɣ snat, neɣ les actionnaires ad xedmen kra? D acu ara d-yilin? Lmerkaṭu yetteddu-d, wara iruḥen, wara yeqqimen. Aṭas n lhedra i yellan, mais ar tura ulac d acu i d-yeffɣen s wudem unṣib. Lmerkaṭu mazal. Donc tura d aheggi, tella une pause, ma d ass n 29 novembre akini, c'est l'occasion, la JSK ad tuqem, ad treyyeḥ, ad theggi iman-is, surtout i wayen i d-itteddun. D acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ, ad fakkeɣ s tteswira-yakini, tteswira-yakini asmi ttruḥuɣ ɣer dinna, ɣer wennar umenzu n novembre, bɣiɣ ad tt-id-twalim s la caméra, nettruḥ ɣer dinna, nettneɛtab, nettawi-d isallen, nessefraḥ wid yebɣan ad walin les images, les images authentiques, et cetera. Meɛna, i taggara, llan wid iḥeqren, llan wid ur ttaken ara azal i lxedma professionnelle, i ileḥḥun s tin n leɛqel, llan wid ilaq ad tikkiḍ deg wayen i ttwalin nutni, neɣ ma ulac diri-k, yenna-yas taɣect-nni kan, ur n-dehduɣ, taɣect-nni n Ayt Mangellat, ur tt-id-sɛeddayeɣ ara. Taɣect-nni n Ayt Mangellat, imi yeqqar diri-yi, ma ur s-nniɣ i Rebbi ṣubb, ṣubb xir-ik i ssneɣ, diri-yi. Donc, akkagi, donc, akka d-tettwalim dagi, lliɣ d Mass Racid Ɛebduc, d yiwen iḥemmlen aynat. Donc, ur ẓriɣ ara wi d-issawalen. Ah, Tilli. Azul, azul a Tilli. Ɛeslama. Lɛeslama, semmeḥ-iyi kan, lɛeslama. Amek, ça va? Wallah, ça va, ça va, ccwal fell-ak, kunwi ça va? Wallah, ça va, lḥemdullah, aql-aɣ. Ass-agi fell-as d win. Aql-aɣ en direct, aql-aɣ en direct. Donc, issin d acu ara d-tiniḍ. Ass-agi cukkeɣ ur texdimeḍ ara. Xedmeɣ, xedmeɣ, xedmeɣ. Ah, ssawleɣ-d, ça répond pas, a Dda Muḥ. Ben, srusuyeɣ tiswiɛin, ticki akken iqwa lxedma. Donc, xedmeɣ silencieux, donc mbeɛd melmi fukeɣ, ma ulac wi d-issawlen, voilà. Tura waqila tessawleḍ-d uqbel, ǧǧiɣ tilifun i tama-yin, imi ruḥeɣ ad t-id-awiɣ, dayen, voilà. Voilà. D acu ara ɣ-id-tiniḍ? Ah, bien sûr, nettawi-d, atan Ɛemrani ad yeqqim, Ḥamenad ad iruḥ, amek i s-qqaren, donc Ḥamenad ad iruḥ, wwin-d un entraîneur des gardiens, qqaren-as Lyas Benḥaḥa. Voilà, ad t-iremplasi. Non, xaṭi, c'est un manager, les gardiens, yella deg winnat, yexdem di l'USMA, yexdem di CRB. Donc, wwin-t-id, d netta ara yettunṭrinin iɛessasen. Voilà. Atan aɛessas-agi, Ṣalḥi Yuɣif, ilaq ad d-isekcem Ḥaddad, Ḥadid. Ih, tura netta, d acu ara m-id-iniɣ? Faut pas yiwen ad t-yeḍlem diɣenni, ha? Ma yella la défense, ur yekcim ara, ur yekcim ara akk di, Ih, tella la pression fell-as, tella la pression fell-as. Mačči pour l'excuser, mais les premiers, ad trebḥeḍ, après ad tuɣaleḍ ad txesreḍ. Teqwa la pression fell-as, dɣa tkemmel-as. Netta ur yesɛi ara l'expérience imahat, u mbeɛd, voilà. Ih, ur yezmir ara i ḍḍeɣt-nni, normalement ad ibeddel-it, ad yessekcem Ḥadid au moins, ur yezmir ara. Balak ad d-awin abɛaḍ nniḍen, balak ad d-awin abɛaḍ nniḍen. Yezmer lḥal ad d-awin abɛaḍ nniḍen. L'essentiel, nekkni, nekk ad greɣ tarwa, ad greɣ tiɣri i tarwa n JSK, akken qqaren. Oui, oui. Tarwa-ines, tarwa-ines, a Dda Muḥ, ilaq ad dduklen afus d ufus. Bien sûr. Ad muqlen amek ad nṣub i JSK, ur ilaq ara ad teqqim kan akka. Oui, absolument. Sani tetteddu, ur yessefraḥ ara wayen i ɣer tetteddu. Maca ad teḍru am JSMB akked Lmuludya. Oui. Bidaya. Ad teḍru, ma ulac akkenni, ilaq afus d ufus. Nṣubi. Les supporters ilaq ad dduklen, ad bedden ɣur-sen. Oui. Ur nettmuqul ara ɣer wa, neɣ ɣer wa, neɣ ɣer wa. Nmuqel l'équipe, ad nsupporti l'équipe. Absolument. Tarbaɛt-nneɣ, ilaq ad nerbeḥ, ad nebded ɣef terbaɛt-nneɣ. Ad nebded ad ten-nkuraji, ad sen-nefk confiance i les joueurs. Absolument. Mačči ad ilin, ad leɛben, ad uɣalen ur ttaggaden ara, ad uɣalen ad kksen kukru. Ilaq ad tekkes lɛuqda-agi sɛan akkagi. Absolument, d ṣṣeḥ. Iɛeddan, umwa xerṣum ma ttperdin les matchs di Tizi Uzzu, ttawi-d les points si berra, rebḥen di berra. Oui, oui. Tura atan ulac akk, kif kif. Tura berra, la domicile, kif kif. Yeḍra-yasen un problème psychologique, tura il faut du temps, il faut du temps. Winna, ilaq ad kksen, ilaq ad syin amek ara kksen, ẓriɣ ara amek, l'essentiel, ad ttxamen d les joueurs, les joueurs, ad s-iqqar xedmeɣ akk lḥulul d les joueurs-nni i d-kkseɣ, mačči d... Oui. Itan, de toute façon, netta tani tura yeqqim, ad yeqqim, d netta ara ikemmlen, obligé ad yexdem yid-sen, voilà. Normalement ad yili ṣariḥ, normalement ad yili yid-sen, ulac akk ayen tagi, fkeɣ baɛd ini-as ad sen-xedmeɣ après kecmen ar lestad, mačči akken i sen-fkiɣ ad leɛben, mačči akken kul wamek ileɛɛeb. Oui, oui. Ilaq ad yili, ulac akk dduz mɛahum, ulac akk lɛeb neɣ ffeɣ, yiwet tella. Tebɣiḍ ad tleɛbeḍ. Tebɣiḍ ad tleɛbeḍ, ad tcemxeḍ atriku n JSK, tebɣiḍ ara ffeɣ. Ffeɣ llan wigi ara d-ikecmen. Ayen nessen nekkni, nessen JSK ilaq ad d-fken udem, ad d-fken lɛeb-nsen, ad d-fken d acu sɛan akk deg iḍarren-nsen, ur ttṛatin ara, ur ttmestehzayen ara. Oui. Acu akk ṛṛuḥ a Dda Muḥ, ur sɛin ara ṛṛuḥ. La ɣaleb tura tɛedda fell-asen, ncallah ad d-uɣalen. Tura ur nettezzi ara ɣef wayagi kan. Tanemmirt-im, tanemmirt-im. Aya i nettnadi, l'essentiel, ncallah, afus d ufus akk, ama d tarwa n JSK, ama d wigad izemren, ama s lqerb, ama s lebɛid, ur nettaǧǧa ara tarbaɛt-nneɣ ad truḥ kan akka. Ncallah. Ur ara deg-s ad terbeḥ, xaṭer mačči d ayen isehlen. Oui. Xaṭer tusa-d s leɛtab, tusa-d s yergazen, aṭas i yemmuten fell-as, aṭas i akken qqaren i d-yefkan. Ncallah, taggara ad truḥ, d ayen ad d-nini a Dda Muḥ. Tanemmirt, tanemmirt. Ṣaḥit a Dda Muḥ, ad k-iɛin Rebbi. Jmaɛin. Bye bye a Dda Muḥ. Beslama. Ɛla xir, beslama. Beslama. Llan wid i d-yessawalen nniḍen, ad asen-iniɣ ilaq ad d-tefkem l'appel vidéo. Win yebɣan ad d-yessiwel, ttwaliɣ Musa, ttwaliɣ anwa wayeḍ i d-yessawalen, ilaq l'appel vidéo. Ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ, ilaq ad d-txedmem un appel vidéo. Ma tebɣam ad d-tawim awal, il faut un appel vidéo. Voilà, un appel vidéo. Ahat tura. Voilà. Il faut un appel vidéo, Moussa. Ma tebɣiḍ ad d-tessiwleḍ, siwel-d un appel vidéo. Ma tebɣiḍ ad d-tekkiḍ yid-neɣ s ttawil n Viber. Voilà, ma tebɣiḍ ad d-tessiwleḍ s ttawil n Viber, win yebɣan ad d-yessiwel, ilaq ad d-ixdem un appel vidéo, ilaq ad t-id-nwali. Voilà, donc, d acu ara d-nini akka tura? Ur ẓriɣ ara. Ɛiwed, Dda Musa, ma tebɣiḍ ad d-tessiwleḍ, l'appel vidéo. Ma d akka Rebbi, ma tebɣiḍ ad d-tekkiḍ un appel vidéo, ad k-in-nwali. Allô? Allô? Aywa, voilà. Rǧu tura ad t-id-qeɛdeɣ a Musa. Ɛeslama, Muhend, mselxir. Mselxir, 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 Muhend. Lɛeslama-k. Un instant, hein. Voilà, ata. Mais ilaq ad tekkseḍ ṣṣut ar deffir-k, yetteffeɣ-d ṣṣut ar deffir-k. Yetteffeɣ-d ṣṣut ar deffir-k. Ḥbes-it ṣṣut-nni. Voilà. Smeḥsis-iyi-d i nekk ar dakini. Smeḥsis-iyi-d ar da. Smeḥsis-iyi-d ar da. Kkes ṣṣut-nni ar deffir. Kkes ṣṣut ar deffir. Voilà, aql-ak bien akkenni, bien. Allô? Ad tselleḍ-iyi-d neɣ xaṭi? Oui, Muhend, selleɣ-ak. Smeḥsis-iyi-d ar dakini, ay xaṭer akkenni ar deffir yella yetteffeɣ-d ṣṣut-nni, ça dérange, donc ur nezmir ara ad nehder akkenni. Donc, anwa i d-yessawalen? Musa, yak? Musa di Paris, nekk seg Uqbu d'origine. Anta l'origine akkenni? Deg Uqbu, deg Uqbu. Deg Uqbu, semmeḥ-iyi, ttettuɣ, wellah ar ttettuɣ, cfiɣ tessawleḍ déjà uqbel. Lɛeslama-k a Musa. Sawleɣ-ak-id daxel tikkal, ih. Lɛeslama-k. Amek i tettiliḍ, ça va? Labas, i kunwi a Muhend Saɛid, ça va, Tizi Uzzu? Wellah ar aql-aɣ ça va. Semmeḥ-iyi kan, s wi d-ittuqamen sya, ki yettceggiɛ des messages, ça dérange. Voilà. D acu ara ɣ-d-tiniḍ a Musa, akkit ɣef lḥala n la JSK, ar wanda tewweḍ? Ay, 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 ay. Nɛid lḥala-agi n JSK, ledwar-agi, wellah ar tuɛar cwiya quand même. Tuɛar, ah? Oui, oui, bah oui, la, iseggasen-agi iɛeddan akkagi, numar akkagi-nni, après, waqila tura acḥal n temlilin i yellan, 10, 11. Oui, oui. Ay iɛeddan, cfiɣ, akkagi am 2019-nni, uran waqila 11 temliliyin, ur xsiren ara uma tikkelt. Oui, oui. Bon. Je compare juste les résultats, hein. C'est-à-dire, je compare pas qui était responsable ou pas. Ça, c'est pas, je connais pas trop tout ça. Oui. C'est juste, en 2019, c'était une année de référence quand même. C'était bien. Oui. Et en plus, tekfa deuxième d'un Wissin. Oui. Wa Rebbi, ilaq kulci ad yuɣal bac ad tuɣal akkagi, akken i tella akken. Keččini, d acu i twalaḍ, d acu i tt-yeǧǧan tessaweḍ akkagi? Pourtant, mlaleɣ-d yiwen, yenna-d lḥaqiqa, nekkni, la JSK tesɛa imyuraren, mais ur tesɛi ara l'équipe. D acu i lmeɛna-s? Est-ce que akka i tt-tettwaliḍ ula d kečč? Akka, yezmer ad k-id-iniɣ, Muhend Saɛid, La JSK, liḥala-agi, c'est les multifactoriel. Wallah. Il y a plusieurs choses. Oui, oui, c'est pas une question uniquement de joueurs, non, de staff, non, de président, non, de... Je pense que la JSK, aṭṭan-is yebda-d asmi nekcem deg le professionnalisme. Ḥseb Rebbi, on a mal négocié l'entrée dans le professionnalisme. Gimer. Xaṭer, bon, ça va, ça vient. Tikkelt derrière, je fais en 2014, on a fait une excellente saison. Ma cfiɣ avec Azzedine Djoudi qui était entraîneur, c'est Mohamed Chérif Fatah Marbe. Une excellente saison, deuxième place, finale Coupe d'Algérie. Et après, aseggas-nni kan i d-yeddan, ṣubb, teɣli. Iwacu? Imyuraren akk ruḥen, wa iruḥ, wa yuɣal-d. Ini il faut de la stabilité, kama am l'entraîneur-nni yellan ilindi. Oui. Asleɣmay amek i s-qqaren Mass, ini lukan awa Rebbi ṭṭfen-t, c'est-à-dire, il fallait le convaincre bac ad iqqim, les joueurs-nni daɛen, bac ad qqimen, cfiɣ, ilindi llan imyuraren lɛali, kama ilemẓiyen Icixi iruḥ, Bensayḥ iruḥ, widak-nni fkan mliḥ ilindi, Oui. I terbaɛt. Balak imyuraren-agi ijdiden i d-wwin aseggas-agi-nni lhan mliḥ, yeɛni ɛeddan am akka Zerdoumi, yeqfez mliḥ, am akka, win Menṣur yeqfez mliḥ, win iɛeddan, ẓewren mliḥ imyuraren, ur ẓriɣ ara aseggas-agi wacu, ils arrivent pas à retrouver le niveau n wiyaḍ. Ur ssawḍen ara ad constituer une équipe type akkagi ara yetturaren, wiyiḍ ad ttilin des remplaçants de temps en temps, ticki yeɛya yiwen, ticki, chaque fois ttɛawaden, yiwen ad t-ssuraren da, wayeḍ ad t-ssuraren da, mbeɛd beddel-it, beddel-as ar da, mbeɛd ass ad yelɛeb, ad s-nini Uqasi deg Nina, ad yelɛeb akkagi ass-a, azekka ad beddlen wayeḍ, ad beddlen i diri-t, neɣ xaṭi? Wina tura, ma nesɛid daxel terbaɛt, ur neẓri wacu i yellan. C'est-à-dire, ma tura Mass Ɛemrani, ansi yessnen ilemẓiyen i ixeddem, ixeddem yid-sen toute la semaine, ansi yeẓran aniwi i iwalten, ur nezmir ara yekcem ar leḥwayeǧ-nni. Je pense qu'il y a beaucoup de choses qu'on ignore. Oui. Dagi, amek i tebda, imyuraren-nni inṣiben imenza. Ur neẓri wara amek. Bon, llan les blessés, akka am Souyad, il manque beaucoup parce qu'il a beaucoup d'expérience. Oui. Salhi, il manque, il est blessé. Oui. Malheureusement, c'est des choses qui arrivent. Oui. Mais je pense que lḥaǧa déjà, la préparation intersaison, mačči d Mass Ɛemrani i tt-ixedmen. Oui. Ixdem-itt wina, amek i s-qqaren akken, José Riga, José Riga, le Belge. Voilà, après, ça n'a pas pris tout de suite, donc umbeɛd nekcem deg le doute, tout de suite, din din. Kečči, à ton avis, amer ǧǧan José Riga, akken t-id-yenna winnat, Musa Sayeb, yenna-d amer d lebɣi ad ǧǧen José Riga ad ikemmel, yenna-d, mačči d netta, Fergani, astaɣfirullah, Fergani, yenna-yas amer d lebɣi ad t-ǧǧen ussan-nni uqbel ad t-kksen, ilaq ad t-ǧǧen au moins ad yessiweḍ arma d 10 temliliyin. Ma yella 10 temliliyin ur d-yefki ara un bon résultat, dinna ad as-inin ruḥ. Mais ma ulac ad s-stixren akken i tlata temliliyin, ad as-inin rfed lqecc-ik, imahat dinna i iɣelṭen. Et c'est-à-dire, il y a beaucoup de facteurs. Mass Ɛemrani yessen mliḥ lkura tmurt-nneɣ, mmi-s tmurt, yessen mliḥ, yesɛa l'expérience, yesɛa tirmit tameqqrant. Oui. José Riga, leɛmer i yexdim di tmurt-nneɣ, leɛmer uqbel i yexdim akk di tmura n l'Afrique, Maghreb. Oui. Donc, yebda kan ur teṭṭif ara, alors, nugad akkit. Mais c'est vrai que c'était le réflexe, peut-être c'est la solution la plus simple. Mais en fait, je pense tura iban-d belli que c'est pas le problème de José Riga, mais lukan ur tbeddel ara ur ẓerreḍ ara. Oui. Tura iban-d belli que c'est la situation, ḥseb Rebbi, hein, kini, hein. Oui, oui. Simple, c'est-à-dire, un slève JSK. Oui. C'est l'état psychologique des joueurs. Quand même, il y a de très bons joueurs. Ma twalaḍ, Oui. Neɣ d akam Suyad, d akam Salḥi, d akam Gemrud, d akam, Oui. Qqaren Ḥerrag, Buxencuc, sɛan akk. Oui. Sɛan l'expérience. Ben Saḥa, je comprends pas le jeune akka Ben Saḥa qui est quand même un joueur prometteur, c'est pas, absolument, il a quand même un très, très niveau, c'est, yesɛa l'expérience. Mais ils n'arrivent pas à donner du volume de jeu, tout ça. Bon, ur ẓriɣ ara ayɣer. C'est-à-dire, dagi tura i d aɣbel. Oui. Et c'est, donc, dagi tura d aɣbel, wa balak ad tafeḍ daɣen anat, ur sɛin ara les sponsors, ur sɛin ara, yeɛni, ilaq ad s-yerr yiwen, C'est-à-dire ma xuṣṣen yidrimen, ma xuṣṣen, ur ttwaxellaṣen ara, neɣ yezmer lḥal diɣen i wakini, irennu. Voilà, winna tura, exactement. Tura ma, est-ce que imyuraren-agi ttwaxellaṣen deg lweqt, est-ce que tturaren, yeɛni, tranquillement, c'est-à-dire ẓran belli ttwaxellaṣen, ẓran. La, atan, yas-nerr tajmilt i lwali n Tizi Wezzu. Ihḍer-d iḍelli bac ad tt-iɛiwen deg leḥwayeǧ-agi waqila. Oui, oui. Ça, c'est très, très bon. Inchallah, ça, avec lui, Inchallah. Ça va commencer, on va commencer à voir la solution. Et puis après, le nouveau stade qui va bientôt s'ouvrir, voilà, voilà, Oui. Wina daɣen akka, nekkni d supporters, ad s-nerr tajmilt, axaṭer yesseɛjel-d le stade-agi zik. Oui, absolument. Nerni jdid bac ad nesɛu annar, quand même, au niveau de la JSK, quoi, acḥal-agi nettraǧu tura unnar-agi, 41 sna. D ṣṣeḥ. D ṣṣeḥ, nettraǧu. C'est au moins, il y a au moins deux, ces deux notes-là-agi yelhan, c'est-à-dire, ayen i d-yenna lwali-nni, plus aneɣlaf-nni, donc, d-yusan, Belɛaribi. Mliḥ, iṣeḥḥa bac ad nfak. Voilà. Au moins, il y a les deux, ça, c'est de bonnes nouvelles déjà. Oui. Inchallah, ad nkemmel akka daɣen ar zdat. Absolument. Inchallah, ad nkemmel akka daɣen ar zdat. Inchallah. Ayen atan. Imyuraren, balak, l'aspect psychologique, il faut peut-être discuter avec les anciens qui connaissent, comme Moussa Saïb, il connaît bien le football, il était un grand professionnel, un grand ancien international. Oui, oui. Ilaq ad sen-nesteḥsi buki, bac akken ad yili un déclic chez les joueurs, un déclic, bac ad d-yali niveau-nsen, ad kam amyurar, kam Ben Saḥa, mi t-id-wwin, moi, personnellement, j'étais content parce que, oui, c'est un très bon joueur, il a un bon niveau, Mansouri aussi, on a vu jouer, oui, zik, Zerdoum aussi. Mais je sais pas, ouais, par contre, il y a un joueur, qui, oui. Oui, oui. Il n'arrive pas à s'imposer en attaque, malheureusement, Nezla, yettwajreḥ. Oui, yettwajreḥ, malheureusement. Absolument. Bouaria, il n'arrive pas à retrouver niveau-nni, sin iseggasen akka deffir. Oui. Il faut du temps, il faut du temps, Bouaria. Il faut du temps. C'est vraiment, c'est un respect. Oui. Ad s-tiniḍ d iḥeckulen. Il a pris, meskin, il y a 2 ans, asmi ara la Coupe d'Afrique, à chaque fois, des chemins, yettbeddil liḥala, yerna yettawi-d iswiyen, yettawi-d, oui, imeddukal-is diɣen. Enfin bon, voilà, donc, Eh ben, tanemmirt-ik. Tanemmirt-ik imi d-tefkiḍ akka ṛṛay-ik, voilà, ma tebɣiḍ ad ternuḍ kra, asawaḍ ɣur-k. Akka, afus deg ufus, Inchallah. Ad d-tali terbaɛt, twennaɛ, c'est tout, donc. Absolument. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Saɛid. Tanemmirt-ik, a Musa, merci beaucoup mi d-tessawleḍ. Aya, beslama, beslama. Musa i d-isawlen, donc, teslam-as-id. Wid kunwi ma tebɣam ad d-tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen, d acu nniɣ-awen, xedmet akka Musa, il faut un appel vidéo. Un appel vidéo, bac, anwi d-issawalen? Azul. Azul a Dda Muḥend Saɛid. Azul, lɛeslama-k. Siɣ cwiya ar deffir, siɣ cwiya ar deffir la caméra, parce que ma ulac teffeɣ-d meqqret, meqqret daki ɣur-i. Voilà. Akkagi. Akkenni. Zemreɣ, tselleḍ-iyi-d akka? Tselleḍ-iyi-d? Ṣaḥḥit a Dda Muḥend. Lɛeslama-k. Anwa akkenni? Selleɣ-ak-id très bien. Eh ben, très bien. Nekkini d Ḥamid si Meqleɛ. Ḥadid si Meqleɛ. Lɛeslama-k a Ḥadid. Lɛeslama-k. Wigi daɣen. Anɛam? Nniɣ-ak Ḥamid deg Tewrirt Ɛedlen deg Meqleɛ. Ḥamid, Tawrirt, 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 ur selleɣ ara. Ɛedlen. Tawrirt Ɛedlen. Tawrirt. Ssneɣ-t umkan-nni, ssneɣ-t, ssneɣ-t. Tawrirt Ɛedlen, xyar nnas. Taddart n Yebda Ḥasan. Ah, bah, très bien. Lɛeslama-k, xyar nnas. Lɛeslama-k. Ṣaḥḥit a Dda Muḥend, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, axaṭer ǧǧiɣ-ak-in un message vocal, semmeḥ-iyi axaṭer nniɣ-ak-in bɣiɣ ad nehḍer, ẓriɣ ma tuɣal tettarram awal, occupé, occupé, zeɛma, lɣaci qerben fell-awen. Yella wi yellan uqbel, donc ur zmireɣ ara ad k-id-ṭṭfeɣ, hada ma kan, c'est tout, wama, y a pas de problème. Voilà. Ah, maɛlic. Wellah ma ẓriɣ, nekk ur ẓriɣ acu akka yeḍran deg terbaɛt-agi n JSK, wellah ma neggan deg yiḍ. Aḥeqq Rebbi lɛalamin, a Dda Muḥend, d aɣbel, d aɣbel, d ṣṣeḥ. Aɣbel d ameqqran. Oui, oui, oui. Axaṭer ur ẓriɣ ara ma d akellex ara ttkellixen fell-aneɣ, ma d akellex i ttkellixen fell-aneɣ, neɣ ur ẓriɣ ara, est-ce que lfayda n snin i d-yewwin ar JSK, neɣ est-ce que bɣan ad tt-sseɣlin ar deuxième division, ɣer akteṛ baɣ tebɛen, ad nettnaɣ d les familles-nneɣ. Mi d-texser JSK, ad d-nekcem s axxam, ad ɣ-d-thedder ula d madame, ad d-thedder ula ass-nni, teldiḍ-nni ma akken texser contre Ṣṣawra, thedder-iyi-d tmeṭṭut-iw, nniɣ-as leɛnaya mi ḥwaǧeɣ awal. Ah, voilà. Eh, voilà. Fehmeḍ, Dda Muḥ, après nutni. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, d ḍerruya. Ih, xaṭer, anɛam a Dda Muḥend? D ḍerruya akkit, ula d nekkni aql-aɣ kif kif, wellah kif kif akkit. Ah, d filma ad Rebbi ad leḥḥuɣ akken deg ubrid s tkeṛṛust, ad saḥeɣ i la radio Tizi Uzzu, mi d-wwḍen lexbarat, ad tessexsaɣ tagadeɣ ad d-rren JSK. Voilà. Ma ulac i d-qqaren. Wellah lɛaḍim a Dda Muḥend, sur YouTube, ad xedmeɣ akka YouTube, mi walaɣ akka albaɛḍ ad yexdem la page, ad yehder sur JSK, ad tt-ṣṣutiɣ, axaṭer ḥala lexlaɛ i ɣ-d-yettawḍen. Yiwen akkin ad teɣli, anɛam. D ṣṣeḥ, llan wid irennun iɣeblan. Iɣeblan. Nekkni nettessi ad d-nawi isallen de façon vérifiée, et cetera. Ad neqqim kan deg isallen-nni essentiel i neẓra, u diɣenni, même yella usali akka ad t-id-nawi, nettak-as l'interprétation i izemren i ma ad d-tawi lxir. Donc, ça calme l'individu. Même nekki s yiman-iw qqareɣ-as i ma ahat ad d-tawi leṣlaḥ, une décision pareille. Il faut pas yiwen ad yeɣleq ɣef les idées-ines kan, s yini d nekki kan i yettwalin tilufa. A Dda Muḥend, nekkni nettnadi wigi akka yeṭṭfen tura la JSK. Ilaq ad d-sfehmen d acu bɣan. Est-ce que ad ruḥen, est-ce que ad qqimen, ad ṣṣuvin la JSK-agi, ilaq ad d-hedren, axaṭer yekfa deg-sen lmenṭeq akken iqqar Lwennas ad t-yerḥem Rebbi. D ṣṣeḥ. Yekfa deg-sen wawal a Dda Muḥend. D ṣṣeḥ. Ur tt-yexdim l'entraîneur, ur tt-xdimen les joueurs. Yiwen ad ak-yeqqar d Sidi Ṣaleḥ, yiwen ad ak-yeqqar d Ɛemrani, yiwen ad ak-yeqqar d le président, yiwen ad ak-yeqqar d le président de CSA d Ayt Mulud. Ur neẓri ara meḥsub anwa wa i icekklen tarbaɛt-agi n la JSK, anwa wa? Tfehmeḍ-iyi a Dda Muḥend? Eh, fehmeɣ. Ur neẓri ara meḥsub anwa i tt-icekklen. D acu i d lhemm? C'est-à-dire, ur neẓri ara est-ce qu'il y a des dessous neɣ xaṭi. Voilà. Ah, yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Dda Muḥend. Ilaq ad nẓer meḥsub d acu meḥsub ad d-yawin talwit i terbaɛt-agi, d acu ad d-yawin tafat, d acu ad d-yawin les résultats, d acu, meḥsub ilaq ad nẓer. Après, tigi uqber-nneɣ, ma nɛaf helken-aɣ, helken-aɣ a Dda Muḥend. Xaṭer JSK mačči d l'équipe kan ubalun, mmuten fell-as yergazen, franchement, ɛahdeɣ-k, ma ɛahdeɣ Rebbi, ma yewwi-aɣ-d ula d lqut a Dda Muḥend. Ilaq ad skommunikin, ilaq ad skommunikin, yernu llan ttawilat akini, tura, la chaîne web, le direct, zemren ad t-id-xedmen, c'est facile à faire, zemren ad d-hedren les responsables de la JSK, ilaq ad d-hedren i le public, ad d-inin qu'est-ce qui se passe. Mačči kan un petit communiqué, sin wawalen, d Ɛemrani dayen ad yeqqim, wihin ad yeqqim, ilaq ad sfehmen d acu, amek i walan tilufa, ad ǧǧen imyuraren, ad ǧǧen même imyuraren ad d-ḥkun, ad d-ḥkun yimyuraren amek i ttɛicen tamsalt-akini. Bac akken, ixaṭer ticki yiwen yesɛa aɣbel deg uɛebbuḍ-is, ma yella yeḥka-t-id, ad yeḥlu. Ma yeǧǧa-t ar daxel, ad t-yeblu. Akka qqaren zik. Akka ay argaz lɛali, akka a Dda Muḥend. Yerḥem baba-k a Dda Muḥend, nnejmaɛen abrid-agi iɛeddan la dernière fois, ddant i Iɛnunahent, 10 ucellul. Yerbeḥ a tafat, nwala yiricen, mellal, myuṭṭafen, dayen, nekkni nḍemmeɛ lḥaǧa, axaṭer ɣef la JSK, nekkni ulac acu ɣa iruḥen deg-sen. Maca a Dda Muḥend, kul yiwen, kul yiwen, ur neẓri ara anwa wa aɛeṭṭal gar-asen. Nekkni nettnadi kan la JSK ad tili deg umkan deg wayeg tella. Akka a Dda Muḥend. Oui, oui, oui. Après, 5 dqayeq, Iɛunahent, Yazid Yiricen, yenna-yas nekk ad ruḥeɣ ad réconcilier netta d Mellal, Mellal diɣen yewwet deg Yiricen, Iɛunahent, isem-is Iɛunahent, ddant i naqal actionnaire, isem-is Ɛacur Cellul. Ɛacur Cellul, atan yejbed iman-is. Ma ɛuqen da, ɛawneɣ a Dda Muḥ. C'est-à-dire, sferḥen-aɣ, umbeɛd, voilà. Après kullec d lekdeb, après kullec d lekdeb. Oui. Safi, wigi ḥemmlen ara la JSK a Dda Muḥend, d lekdeb. Balak ḥemmlen-tt d'une autre manière. Ḥemmlen-tt a Dda Muḥend. Ad tsemḥeḍ fell-i, wigi ḥemmlen-tt i lǧiban-nsen, ad ten-yexdeɛ Rebbi. Tfehmeḍ-iyi-d acu ara d-iniɣ? Ur qqar ara akkagi, xaṭi, i leɛnaya-k. Semmeḥ-iyi, neɣ win i d-iruḥen ar JSK, ɣef lǧib-is, neɣ ɣef les intérêts-ines, ad t-yexdeɛ Rebbi. Non, nniɣ-t-id akken nniḍen, mačči ur qqar ara akka ad t-yexdeɛ Rebbi, diri ddɛa n diri akkagi, xaṭi, kul yiwen ad t-iɛin Rebbi di ccɣel-is. A Ḥamid, a Ḥamid, a Ḥamid. Anɛam a Dda Muḥ. Teẓriḍ amek i t-id-nniɣ iḍelli? Nniɣ-as tura yiwen ma iruḥ-d ar la JSK, iḥemmel la JSK, yebɣa ad yinvesti la JSK bac ad iɛiwen la JSK. Maɛlic ad yerbeḥ, ma ilaq ad yerbeḥ. Mais mačči dɣa bac ad tt-yerr ines, neɣ ad tt-yaɣ ines, ilaq ad yuɣal majoritaire, ad irebbeḥ yes. Ad d-yettawi les Nniɣ-as win yebɣan, a Ḥamid, ǧǧi-yak ad t-id-ɛiwdeɣ, iḍelli t-id-nniɣ, nniɣ-as win yebɣan ad yerbeḥ, mi yezmer ad yexdem i lkumirs nniḍen, mačči deg la JSK. Neɣ xaṭi? La JSK, c'est autre chose, tesɛa d'autres dimensions, tettreprésenti la région, tettreprésenti tamurt ar berra, c'est un symbole pour la jeunesse, les jeunes-nni diɣen ilaq ad ilin, c'est un symbole i les jeunes-nneɣ merra, anda tettemmal-d abrid lɛali igi ara leḥḥun, ara tleḥḥu la jeunesse-nneɣ. Donc, ma yella yiwen yebɣa ad ibedd ar la JSK ad tt-iɛiwen, iyyaɣ, mreḥba, lɛeslama-k, lliwet tiwwura bac ad ɛiwnen. Mais mačči bac ad trebḥeḍ, bac ad trebḥeḍ idrimen, win yebɣan ad yerbeḥ idrimen, neɣ ad yexdem akka des choses, yezmer ad yinvesti dans d'autres domaines. Mačči la JSK. Exact, a Dda Muḥ. Voilà. D awal lɛali, d awal lɛali, a Dda Muḥ. Voilà. Iɛuzz Rebbi. Nekkini a Dda Muḥend, la JSK, zemreɣ ad ffɣeɣ fell-as. Ḥaca, semmeḥ-iyi, meḥsub ɣef wawal-agi i d-nniɣ, twalaḍ iberkanen-nni yettemtalen deg les circulations de, ma tili, l'embouteillage deg ubrid neɣ lḥaǧa, waḥeqq Rebbi a Dda Muḥend, zemreɣ ad awiɣ d taḍellaɛt, ad s-d-mmteɣ, ad s-d-awiɣ i JSK. Twalaḍ? Eh ben. Waḥeqq lmuɛahda Rebbi a Dda Muḥend, ad zemreɣ ad s-d-mmteɣ, meḥsub ad ffɣeɣ d aɛeṭṭar, bac ad d-awiɣ i JSK, ad tuɣal ar umkan-is. Ncallah. Wiyi, ruḥen-d ad awin i yiman-nsen, ẓriɣ ara, ẓriɣ ara, meḥsub ad ṭṭseɣ, ad d-akiɣ ɣef 2 n ṣṣbeḥ, yesruḥuy nadam. Acu-ten lewḥuc-agi? Non, xaṭi, xaṭi, a Ḥamid, ḥbes kan dagi, ad neḥbes kan dagi. Tanemmirt-ik, ẓriɣ tzeɛfeḍ aṭas, maɛlic, d taswiɛt ad tɛeddi kan. Wellah ma, smeḥ-iyi a Dda Muḥ, wellah ma zemreɣ ad regmeɣ yiwen. D yir taswiɛt ad tɛeddi u xlaṣ, xaṭi. Xaṭi. Anɛam? Nniɣ-ak d yir taswiɛt, ncallah ad tɛeddi rapidement, ad d-tuɣal la JSK ar ubrid-is, ad tfak la crise-agi. Ad ten-id-yehdu Rebbi. Voilà, d awal lɛali, ad ten-id-yehdu Rebbi. Ad d-yehdu Rebbi, kra n win yeffɣen deg ubrid ad t-id-yehdu Rebbi. D aya ara d-nini. Ma walan iman-nsen ur zmiren ara i leklub-agi, ad serrḥen, ad ten-liberen, ad serrḥen, ad ǧǧen i wiyiḍ. D awal lɛali. Ad ǧǧen i wiyiḍ amkan-nsen. Tanemmirt-ik a Ḥamid. Tanemmirt, tanemmirt tameqqrant. Tanemmirt-ik. Tanemmirt. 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 Ṣaḥa, beslama. Voilà, dɣa ttsellimeɣ ɣef yiwen n umeddakel, dinna sennig-nwen kan, deg unnat, deg At Musa Ubrahem. ay d-yeɛqel, ttsellimeɣ fell-as, am netta, am la famille-ines, acḥal ay ur d-nemlal ara. Azul. Ay d-yeɛqel, ur bɣiɣ ad d-iniɣ isem-is, pour ne pas le froisser peut-être. Donc, voilà, Meqleɛ. Meqleɛ anda, Ḥamid, ɣriɣ dinna Meqleɛ, dinna i CEM Mekla. Lmeslub akk yessneɣ akk la région-nni, Ǧemɛa n Ssariǧ, xyar nnas ɛla kulli ḥal. Ttsellimeɣ akk fell-asen. Acḥal d abrid ttruḥuɣ ɣer dinna, ttḥewwiseɣ-d, d amkan lɛali, d tudrin lɛali, d leɛbad lɛali i d-mlaleɣ dinna. Acḥal, 4 snin i wteɣ dinna di Mekla, vraiment, c'est formidable. Temẓi, wa asmi lliɣ l'internat, l'internat-nni CEM Mekla, donc ttsellimeɣ akk at Frawsen akken ma llan, ttsellimeɣ fell-asen, lɛerc n At Frawsen d lɛerc n Mekla, voilà. Wid ur yessinen ara Mekla, ilaq ad ẓren belli At Frawsen, lɛerc At Frawsen, c'est Mekla, Lǧemɛa n Ssariǧ, voilà. Asawaḍ, yella wi d-yessawalen syakin, yessiwel-d s Viber, win yebɣan ad d-yawi awal s Viber, u diɣenni ilaq l'appel vidéo, wi bɣan ad d-yekki yid-neɣ, ad d-yini ṛṛay-is, sans problème, aql-aɣ dakini. D acu ara d-iniɣ nniḍen? Ad wen-iniɣ, imahat ad neḥbes dakini, xas akkenni, imahat ad nkemmel kra isallen nniḍen. Balak ad d-awiɣ, en attendant ad d-issiwel wabɛaḍ. Walaɣ-ken aṭas i d-ikecmen akka yid-neɣ. Aywa. Voilà, waki d tawi d-issawalen syakini, syakini ur d-ssawal ara s tilifun. Siwlet-d s Viber ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ. S ttawil n Viber ma tebɣam ad d-tawim awal. Voilà. Surfet-iyi. S ttawil n Viber ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ. Ar 07 72 13 88 88 i tettwalim akka dakini, ad t-id-smeɣreɣ. Ma yella ur t-id-tettwalim ara, ha-t-a nnumru, Viber, 07 72 13 88 88. Ma tebɣam ad tessiwlem s ttawil, donc, n Viber en vidéo. En vidéo. Voilà, ad nesbeɛd mliḥ. Tebdiḍ teɛreḍ la caméra-yakini. Ḥerrek ciṭuḥ. Donc, voilà. Ad d-ɛiwdeɣ kan les informations i d-iffɣen tameddit-akini, tamezwarut, d akken Ɛumer Ḥamnad dayen iruḥ di terbaɛt n la JSK. Yella ixeddem d netta i d asleɣmay iɛessasen n les buts n la JSK. Ad t-irumplasi Lyas, surfet-iyi. Lyas Benḥaḥa ara t-irumplasin. Ɛemrani, taggara ad yeqqim, ur yettruḥ ara, ad yeqqim di la JSK. U diɣenni c'est impossible ad iruḥ, ur ilaq ara ad iruḥ. Ma ulac diɣenni c'est un risque ara yernu i terbaɛt n la JSK, ayen yexdem akk ussan-agi iɛeddan, am wakken ad iruḥ diɣenni, rnu-d wayeḍ, rnu-d wayeḍ, kul ma yexdem yiwen un match, deux matchs akin ad ruḥeɣ, ur ilaq ara. Donc, ça fait plaisir. D acu ilaq ad t-respectin, ilaq ad t-ǧǧen, voilà. Ilaq, azul, azul. Ilaq ad tessiwleḍ s ttawil Viber, s l'appel vidéo. Ma tebɣiḍ ad d-tekkiḍ yid-neɣ, l'appel vidéo, asawaḍ ɣur-wen. Voilà, donc, d aya ara wen-id-iniɣ nekkini, Ɛemrani, donc, ad yeqqim, voilà, nessaweḍ-d ar taggara n tedwilt. Ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. mlileɣ i tedwilin i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat. Surfet-iyi kan, ad nessali le générique. Aya, générique. Bqaw ɛla xir. Ar tufat.